mai loilonga o loo feagai ai ma le tatou ofisa tutonu o fa'alavelave matou iā ma fa'afose'i ia lauafioga faumui ia o tailoi fioga le telefono mo le matou avanoa ia fa'atalofa po le fa'api foi le fa'atalofa o fa'apeona o pea i moto o talofa atu ai ofisa fa'asalalau ese o le tatou atunuu ia lau taumafai o atu se vaega o loo ia ia taumafaiga o le tatou fa'apitoga e uiga i le tise foi lea mo le moto polu ia ma manono tai o le taimi nei o le ua fa'asopolia atoa ia vaega ia o le tatou atunuu i le tise e le otua iai koe se fa'afitauli o ia le taimi nei silafia le tatou malu o potopoto e lenei aso ia o le aso lua aso sefulu lima o apelila lea na amata ai ona faia tatou commissioning ma le testing o tatou afihaea ia e lima lea ua taunuu mai le atunuu ia sa fa'aola lava i le pō lea o le aso sefulu lima e peita'i ia sa iai nai technical issues foi le o lea na tulai mai ai ia o lea na toe ave ese i le pō le aso sefulu lima le tae o le aso lulu le aso sefulu ono ia na fa'apea lena fo ia fa'afitauli mea tau technical e mainly o le safety o le tatou system ia ma le safety o i latou e fa'apea ona operatinga ia tatou afihaea ia lea la na toe fa'alelei au mai le tae o le aso lulu ia po se mea o le itula e sefulu lua i le auli o le aso lulu ia lea na toe fa'apu'usia atoa ai le tise i le motopolu maunonu tai e o'o mai ala i le aso ia i lo'o toe ai se fa'aletonu i tatou tise malo ia foi le manatu mauluga o le tatou fa'apitoga e o le aga'iga lea o la'ai ai tatou ia lenei afalona lua o le tausaga ia ma lou fa'alololaga fa'afetai na lo fa'afetai ia i le atoa ai o le 2.3 aso talu ona fa'amaluina le poloa'iga mo fa'alavelave fa'afose'i le tautei ai le taimi nei ia o se talafiafia lenā mo tatou ma toi foi le fa'amālo i le afioga faumui ia ma le tatou fa'alā potopotoga ai mai sa foi tatou pa'aga o lo'o gali le fa'atasi i tatou taumafaiga lea ua taunu'u ma le manuia vi'ia le ali'i i le isi vaega o le tatou pokalame soasoani fo'i ia le tatou mālo ia lea o lo'o fa'atino ai ni tatou iloiloga ma e mawhai ona amatu fo'i se tatou talalata mai le tūlanga o iai le whaatinoga o nei loilonga ia le tusa ma le sefulu ia talasanga o lewo whaato ai mai nei le tatou ofisa tutonu i nei i le National Emergency Operations Centre e sefulu tatou talasanga ia wa taunu mai e 5 talasanga mai pisinisi ma leisi 5 mai tatou ainga taitasi lewo mawa ia ai o le aso 25 ia o apewila le fuafua e whaangata i nai ia le fo ila ia se taktonunga le ofisa nei ia o le atele nisi tatou tausanga ia o le awhapeona tu ina mai le malo le atunuu le ngata i leo tatou whaala potopotonga ia tu maoti ma whaala potopotonga le malo ia e mai se fo i tatou business na o le alo o tele lava le taimi ia o lo tala ia awa fo ile tau au ina mai o nei a tausanga ia awa fo i se iloilonga le tatou komiti fa'afoe mo fa'alavelave fa'afose'i ma fa'alavelave matu ia o leisi vaenga tāua nei tūlanga lewa tu fa'atasi se tatou komiti ngalulue mo le iloilonga o tatou tausanga ia watu ina mai ma o lea o le a matalia i tausanga nei e se fulu ma o lo iai fo inisi o ofisa le malo ia le ngata i lea ia o le tatou Chamber of Commerce ia o lea o lo tu ina fo itua le malo le atunu ma la tau talafeanga ia e ono tu ina mai totonu la tau tausanga ai lo tala pele avanoa le tatou ofisa tutonu nei ma o se tala lata mai le tūlanga o le a whaanga yo iai le iloilonga o tatou tausanga o le a whapeona tu ina mai le malo le atunu mai vaenga po no fuanga ia o polu lea na afia ia i le elitise i le motosia i o le elitise ia ma le tau whaasosoina le tatou elitise ia o se tala lata mai na po se au te lenga ia a e fia lava i tali ni fesili e tō whaapula i nā inisi vaenga ma le whaalua tele o a tonu vaenga ia e whaatawita o sanga ia o a meto tino ia sa whale angaina po ni whale po ni meto tino po ia mea whale whamulmuta kali vetisa
Nei nei le italaina tātou tausanga, pe no tā ua o le komiti lea la komiti ngāni bui. Lea o le atu whaatasia ia o lātou ia lea la ngafa ma le iloiloina o tātou tausanga nei. Pautu lango wha maunga o le a whainga leo numero tausanga leo tau anuna mai le tātou ofisa tūtonu. Ma o le fo iai fa so ta inga fo ina nisi fo ofisa le malo ini tausanga o whapeona whaoina atu ia i lātou ia tauna tau aoina mai i. Le whaatino i tātou i loilonga. Sanga le na ta wala solution le mo a pula le kanga tia just our sang. La sitanga ai ola jo fo I committee. Pe atania mai foi numera ia. Ele to tele ni si ola magula tu o fai bona ni ia fia. Does that really reflect the reality of the le impact le la vale awareness la tsanga ya o to committee le tula taimi paule mea le tatala le taimi sei pa ia le so was fully mo aperina ma e toi ilo fo ia ma tautu langa ia le tatou taimi a le lua vai aso lo tu na tu mai to telefo ia lawo wa whapea ona so ta I mai le tata ofisa I le tūlanga le form. Ma le tūlanga o le lausi le fia fo I o le mano le atunu ino fuanga I waafia. Ia le fo iei mātou po kalame ia fuafua e sosoani ai le whatinonga le form. E le tātou po kalame po tātou tamai video le tāpena. Ni salo stai nei, pe a whai ele I awe I nātu I tua. Ia o le tamai video le whatinonga le form, o ani si tūlanga ma lo tala fo I laina le ofisa. Ai ni fa fesili le lo ia le office and fire na bala au mai foi le mamo le atinu no social ai lo tele ia le ila to le au mai la to interest the form na lo tele foi le form one tua ia taimi nei ia le lava ele I longa le na au mai to ia salo taimi le si lua so na lo foi la ia le tu langa le tapenanga ma le au mai le to no form le mamo le atinu Fia mole atunu ta ua I si fata noanga. Ele o whapeo a fio mai ia le ta tole I po. A pēr fisilia nga I tūlanga lea e tōmu tatu blackouts. E na a fio uma ia ia le motu o po. Lala I mea ele inside oi fōi ka umolo no fōi nei po. Pēr whai o laisa ele a fia nga I kako blackouts ia. O te tautonu, ele mātou ia tilo taimi nei, ele taimi mua lea wa iei ni blackout, o le tūlanga le na titilo o a fionga, o a fianga, ona o le umi, o na whaasosoa le pawa, o le blackout, yes, ma le tūlanga le o le tau whaasosoa ina le pawa, o le foilana leina tilo le tātou mālo, I tūlanga o a fianga, e ono tūla I mai, o umi se taimi o tau mawhai e toi whaalei a tili, ma toi whaafuisia se tūlanga le lei le tātou e le tisi. O vaenga la ia le awe le wha mua a le tātou mālo e mai se lawa le tātou komiti whaafoi ina ia abatu le fsosoani tua I ainga le waafia. Le fo I laia leina mātou ngā lue whaatasi ma le whaalapo tukutonga tau e tisi a sila fo le form na e manino lawa le tūlanga e te taua na au mai le numero lau mita. A wai te le tūlanga e taua na wha mautu ia le tūlanga au mai fo intau sanga maafianga. E mawhai ona ngā lua ia I le mātou komiti. Ben whaatino se assessments ale EPC. Ko le ale se taua whai o le hawhianga I a sita fo I a lo I tanga luenga. I le taimi leo mo tatou afi e whaasoso e fo I o le EPC. Se assessment nei le infrastructure le EPC, hawhianga o la toafi. ia pe o mana tūlanga leo tatou wafi le tai fianga o mana o mia le go through the overhaul operation e tu sa male lua te si male 5 miliona e overhaul ai afi tas na le pau na tūlanga foi le afi tua tai fanga no o pau o le tai metawina fai le swinga foi le o bearings tatou wafi no o ma lo si le vibrations o ia
E o mea lai lai lalo mo le tatou operational budget. E whaatino inga lunga wapena. I te a whakea o tū whātasi umata tō awhia I o I whianga. E mua tasi ma le 5 miliona e o waho leila fia tasi. E tu sala e 10 miliona tu pe taunu whaatino inga whaanga. Fionga ele toipe ia le tise wale wo la fini di ma pe le tai. Ele toipe le te mile fatali ia fie lua le tau no ia upusa. O langa ia I a whape tilo iai o le wanga whatia le capacity e mawhai ai o na keita le demand le tunu. Ai a whapea I se whakita au fui le pe o le te ua angi se matangi a fia ai leina le tise. Ia e ono a fia e koe alta tau sistema le temi. Ma po mai no fale nga ina tato network. Se tāpenanga al whalatonga li pisi I le tūlanga si tia maua lunga le mana o mio el tise. Tūlanga le fuafua ino o ni ngā ruenga tau wati nai. Wa le mata watu mo kele pisi ngisi fua ngai ma whale mga o mia le three face. E fuala I mo meo a inga fua ia ngā le e alua ele al vivo ele le toso atua ele leina ala se tapenanga o iai mo leisi sfulu tau sanga ide ne alu tulanga le wala atu e tau to mai le le ai to tula me se fale to tau fa ton ton vai vole le ia wala vanga pisingisi mo ngi lima kausanga po eno me va pena Lua umon patati el tatou matu te tau o le master plan le te fulu tau sama le master plan pole le IPC awa fape tilo I le development ai o le tatou fapetonga le tise tono le tunu e le tilo na fape na wafi e tilo le infrastructure ma le network atoa e tuina atoa I le tise e a fia ila I e pomoli o leina I le tise transformer e fape pula mo tatou wafi le lawa umon patati el te minei el tatou master plan Olo iai le fuafuanga fui le au mai tatou wafi la I e lua le au mai iai le fuafuanga fui le whame kawaki e sosani tatou system. Ia ona whatasi le ma le ala wa amata le tatou procurement process o le tisi tatou wafi la po ai le 5 me kawaki. Ia patau le mo le isi lua tau sanga e keita I pele increase le demand. Ia, ma le tatou polo keki ai e whanga I renewable sources fule. Ia o se mea o le se fulu me ka waki lau o mana fuafua mo polo tauna online I a te sema. Tau sanga nei. E whapena fui la mo sava. O lo o iai fui whatati e fui lisi se fulu me ka waki. O le energy mo mai le la e whatasi mama mo sava I fui ia. Fuafuanga mamao na leu o mana whatati. E sila fia fui le malo tatou fisala e iai fo isi vaenga fui le whaongai nei renewable energy o lo o matu tau pai petu turi company o umana saingia fene ina ia o mai lungo e wale o umana saingia fene ia ele ise me o whatino ina temine o lewa I il tatou tapenanga au I le tūlanga fo I le ngale te po le lua afe tau sfu tau tatou o atu iai wa whaanga uma tatou ia whaafauina malu siang whaafauina a me se lai e mawele le tise e pei o le suavai o le la tūlanga whapena o le tau whai e tau wha ave ese atu le sua uleanga o le ia na fianga fo I le osone a le matau atu le tatou wa fia a le tatou e whanangolango ia fidisi e o mai e anu suau le se tūlanga I le take le tatou te wawa I le luafe tau se furu e o atu iai wa renewable energy atoa le tise maua le to e mail suau o le tūlanga I le wale wa suil tatou take I te tauna o atu le lua afe tolu tasi fitu sulpasene mai renewable sources a e tolu se fulu e tawana iai a le tatou afi suau o le mea lai to tonu ai o le lalolangi fuila e le mo fai whingatatilu na vese I afi suau wa e mana o mia tatou le mea ta al base load o ina e tau fia atoa le stability o le system. A whapetau te whamoe ana o renewable sources fule. Ia mai se la tūlanga le iei o tatou wafipai, se ilonga I timu, patoa maua le o le tisi. O whapena fuila le la, se ilonga lava e oso le la, e patoa maua le tisi. Ai, ele whapea fuila le a whapea loa. O paolo ia na matu whai atu le ila tunu. Ia,
se to matasi al tato el tise se to e so lanto e le fa pena le reality o le ola o le tulanga lana e te tawala na ia ti tiso lai o le base load na ia mo fai ona tali atu I mana o fa e tiso le tunu alo ia fa mo o le me voila le matu ta pena ia lapa ia fitis le base load le afa pea o le ngafatia voile le afi vai I le la o le savili ona provide le tise le tunu e fai ana tatu tua iai ma te soani mai tatu afitiso e le fa pe kuina o Samoa o lo ile lalo langi atoa le le atu inga fofoka pape o ina e ui ka penanga umba lalo langi le o ina ia whaonga malo sianga whaafawina ai le mwhaiau na abe esea e te tauan whaongar suau le ial na tula o vai le ia se atunu o ial te minei wa mwhaina au sial se lau pase o le tutonu apo ial Pasifika o Samoa pito le pito te le lona le contributions foi le mai renew po sosi Whawhetu langa whele le lau tō master plan lea wa le tasi al company le au na mai o whalapitonga le mawele le tise le tunu o tō whautua ina pe recommend mo le whangaina e aina e po nufo e whaine la tō atina e vone o le malosi mai le la ma wale la tō e le tise whangaia la tō tau whaititi ai le o le load le au mai tasi au tō o manta tia tatou whenga whaavai e le meta le grid kouti le tono le tatou whaapito e mawhai ai e company ia po a ingo na generator la tau ia la tau el tise whaola ia la tau mauta o le pawal mātou whautuanga ia au mai pe I le tono le tatou whaapitonga mātou te whai ale assessment o equipments ma mea uma whaonga ina awa ia awane I te leesea whianga whulelo le stability o le tatou system mai vaenga whapea e leua ia te mine pe o le ofisa whulelo le vaenga le whale sikaleti e o le spread le ofisa pisikoa la ua whai ei whainga whapaanga whapena Whawhere tūnanga tau tupe maua wa awa pe tele ni ainga tele ni pisinisi ole afa yalla to wer tise maua ella to supply e no mal to fa lang lang tasi auto eu fai ti foi la le income le revenue auto ia ole o tu lang puna mo ma tu titilo ia mo le sila fiala el tato ofisa fasala ole tu lang foi le afa pe te mana o e generator o ela el tise wana al paume I whalea ia te lingo le la, le mea whamoi mo ia. Ia onona le po, ia na. Tus le matou, e whai titia fui le expenses a matou e alu. O le expenses mua le fitu sul% o le matou tupe whaalu o le tiso. E generate le tise. A whapela whai titia le vangana. O le titi le expenses, ia le ai mo mena I tupe fui le e le teimi e whaongai e le malo le tunu ule le tise. La se te leo le se le po e fo ise ai tala fo le EPC le PPS le fata uno fo yo swau te milen tau fa so so le tis ila se mato tala fu ye te milen al te milen sa ye le fianga fo le mai le te le COVID sa ye le tala fo o mo na tum pa wale pe te minei le pe tu sa pe na le lua va ya so la behind le EPC yang pe mingi yang PPS tai mele na fa so so ele se le nei pol ola le pa u ma wala lo le ya wa FN pa fa pe nei se la sita wa fa il pa u le revenue for el EPC yo masina na sol masina pe poli ya te lese fa titia foi lo tato revenue le mo ia lo ia tia u te minei ale fika fule al masino mati fa pena funa pa u le revenue tu sol le tisia masani na le average sa masani na matu fa ta le tisia le tu se se me fitu million na ia unit fa ta masina o le masina la o fe poali sa pa u lo se fulu 5 million ia o se tu langa fa pena masino mati so la 2 million na unit ia le ima fa ina matu ia le telefone Ono pupu te te mine tu mai ia le tau sanga le mo le atinu wa ia le loyo
pe ye se va no e to tau sanga ye na tu no to fa popo si te mi mo tau sanga le tu tau sanga mo ni so ba na fa la te lea ia fianga ia wo mai tawina mai fo ele malo na tunu ia e foi lan matou tatonunga le lua vai aso le tu na tu ina ia ta pena mai ai ia la tau talsanga e fa pe wai ai ia ni tulanga o fianga ia masini ia po la tau aseta fo ia le tisi a e tau na mau ko mai ai wal bus fluiva a pebila le mai ai le tanto pilio tau le tato le fa malmina nei a le tato SOE ia le nganga la ia matou ia vave submit mai ona faatino ai lona ia le ngaluenga ale tato committee fa foi taimilan nei ia le la ia wa tato committee i le lova yaso e ta pena mai ai ma e talo to foi le mano la tu ia le la vai ai le tato taimi ina ia fa o ina mai i le ofisa le foi ava no tato ofisa ia pe ia infesili po in sosoani i le faatino mo le tato form o le form foi na ia va tu tasi lava le form po le ainga, po le pisinisi, po le whaala potopotonga. E te le tau whaatunua o mo le form. Na o vaenga la mo le form e tala whia ngai i le tu ainga tau sanga le tu ina mai tono committee. E lo tala lava i mātou ofisa pe i enis fesili. Taimila nei e lua vai aso a le o tu ina atu le mano le atunu e whaao ina mai ai la tu tau sanga. Tato waki vai. E fia sa whae o tātou reservoir o iolo tātou e suava, ai o la. E fitu a tātou ia saisi e tapu e o tātou suava. Ai a whape vule le run ia whiwai a whape le eise tino, whātumu le whatana. Nā le lua i tūla e run ai umal whatana. Mātu te whamoe moe ala i le timu vule le na ia tawhe pe tono whatana ai na ia umi ai na run i tātou a whiwai. Sei vanga na ila tato wa file tua i talfa le whanga ina ia le tempo le ia fuli. Soan te nei le tisi whawhawina. Le te pu e nei temi nei liso company ia no whate o no whanga. So te mine na i lua tato saitsi e te mine o i tua nei mato ia ma tua i whaleo. Sila fia kore tato uma mano le ofisa fasala. Tu so le o mene o soa, te le space e mana unia. Ia pila o areas e o le a vanoa le temine i lena mai ia no lisi mai le lalo tato tanga longa whanua. Lena i whaatino ia tato ki vama si me tau su. So ni tele le tisi whawhawina lea i le tisi le atunu no i temine. A sila hoi le toa inga te lele ia saitole i tona i matoma o i whaleo. E se 4% o le tisa le tunu e mai tato saiti. Hapa pela te te mana o miele au si o sisi pasene e tilo la e tauna fuwa penalti te leo saitole le tauna o ia. Maua e le ingi me o ko ai. Ai whai ei o se saura whaam foi le sapalai a toa mai le tisi. O le temi nei o le tenga pa anga foi le ma le private sector. Le ua matua iai foi le i lau vaenga ia le private sector la tu te development inga ia vaenga ia. Ia ona whaatau ngai le PC. E fia ni company nei na sau noa o le sa mai di tar sanga fia whai ala to marfi anga whaafoina mo le tisi ana e tau ana ue o mai ro. O ingi na kuku pepe nga o mai a voi le ring kuku. El tu langa na e no la tau sa ili la tu se lunia to rua company le na mato o mun sangi fenga nga ele. O mafai ona patino ina ia. Di company mai fafo. O company ia te to local company si. Okay. Te tape na pena i mai whaane neo, e awa o mai i le ahai, mama i toa tele o ea tunu, ma le tupu o o noa whaahai i e sa lena ni sa noa mai e se lena mo se tape na pena i mai whaane. Si go to the fight. Ona te whaone na nai o se sa noa mai. Sare kau e ki ko ko e.
Me tanga salonga le fai i taimi nei. O leo wā o ina mai ko i tēnā mai. E se pulu tasa. Ia. E se pulu tasa lea wa tāpega. Lea current plan, low current plan for 10 years. Na sawa rola ofisi. Lale tuaina plan le na sawa mai tua tu le 10 year. Le 10 year plan. Leo mafua na tu pale to le 10 year. Sama salian pata tierte. Esa ele plan. Sapata tialta lima tau sanga pule le pa ya tato. Ya le forecast le li PC ta pena ya. Ole to ale saya. Ono le tulanga foi le wa nga I tele ya development tato wa tunu develop so renewable sources. Ai wo pe wa tau fatu to na I tato mela le pe o afitiso pe sno. Ono le afianga o se soma. Le la uma to lon. Ele mo fai tato wa nga iluma pe ale ya ile tu sa pe o le pack tu solva nga le na te packing ya. Tato ai fa solo pe tato renewable developments o ngai upi le tene fatino to e tele process ona tu lo tare o singa ile tene ka watts ona vina to a mai ko I siafi e produce mai ai le tene ka watts ya ona ai le fo le tene ya plan pe o la fata o ni ma ai te o ia vila ina ia ma fai ona take care na mai se fulu me ka waki ele soula le fa me moi fa ngole to sanga nei am tanga to sanga fo e se fulu me ka waki mai le soula se fulu fulu me ka waki mai ma mo wale le mus fulu me ka waki hule pa fa le le o ye fo fonga mo to sanga fo ye lo fata ti ai le tato to fonga la po ole mo le lua se fulu lima me ka waki mai la vai le soula ye mo le lua se fulu lima me ka waki mai ma ia fata siela male e lo terminei lo fata no ma se taso company na tu te ngau sia le tise mai le savili e tu sale male lima sa fulu fa me ka waki na to capacity lo e tania mai ko na le asia ko mai lo ko se fulu me ko e comfortable e sa pala e sa no ato so fa fela na tele wila na ko ma se fulu na ka mo Olo ia tu solo ia fu fanga yo tu temina o si tia le waile tu ma wol tu fu fica foi le ia pe ona mato fai ole mato ia forecast pe no tai tolu le fa pasen le tau sanga o so tau sanga tolu o ta se fu pasen le ia le ko foi le timanta le tunu le la mato tita pena ila mamau I fu fanga Tamole nangani ko ye esa no ai tipo ai mama but then to the father ni para to ai tu sole pena fai tu foi o le vaenga pitu telea o le tato o le expenses foi le PC o le piso tu sala fa pe pa u le protection. Donc on va faire pas où l'expenses pour les faire le piso que tu sais le tis. Tout ça là tu es pas l'indien. Les à papier ça les machines per spendere les PC pour ça pour 1 million le tis. Mais là on pas où protection. Et le peine le valeur million là le spend le na machine tout ça là tu es pas l'indien là temi Sul pasele le pa ue le tis. Ole ase afianga le o ye se afianga le pa ule le tis ile atu no ile o nanga le PC temile. Le motu si o le tis e va nga fule o le tu. Na go to mau tu pe masa ni sa mau le PC. O ye se afianga le o nanga male matulanga le. Ia tu hole le pui o le masino februari ia fai titiel tu pe maua hole le tatu whaptong ia ona whapaleni hole ma le tatu ai le aise awhianga tele le aise awhianga tele hole le ama whai ona operate le tatu whaptong
me lo mfaina nga fatia ko le tu na je le tisi o tangi no ko ba ni ni tai ni tu ta lo na tu lai ni fa ta ni fa ta ni tisi na ta fa so ya ni na ta fa te o ni su ni o mai o tu na o se o ni tu ni fa na tu a te ni mo ma se le fa na tu ni si la tu sa o tu o la le tu la o le o su ni o mai o sa no na le tai ni tu mai ai ko ko mau ni ni isi pe wa mau le pisi le to yo lo ta to pa al te mi yo le operator ta to pisi si le fia foi tu sai o le te mi tonu ale na ye na mai le foi le fa ma venga ko le lu su pasende le ma manu le tu no le tom fai recover covid al te mi tonu na fai lo mal ta bo ko le anu si ma Ukraine na si mo lu ngai le ta o le tis mai le lua ta la fa su topsi anga ile tonu ta la mo tu puta vole o ina tonu ala na matu tom fai lo le mai le ta to reserve le ono 1 milion ale ta ia e ta ka mai le fai ngolo operation sin na ta ai a mau pele fa malia ga pu le mo le tonu e so smani e ta recover te me covid ia mo le tria fa te tele a tonu e ora fa sa lau na tu sta di banga na semana tu